Абраҟа сиит сара зны, абраҟоуп иахьалагаз сашәа, шәыга рацәала иӡҩаны, абраҟоуп иахьҭысхыз асахьа. Абраҟа сабду ихәышҭаара, сбаагәара ицәажәо аҭӡамцқәа, абраҟоуп са саҳҭынра, аҽыҩқәа ахьрыбжьоз сашьцәа. Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа асахьаҭыхҩы, аҳәынҭқарратә университет асахьаҭыхра аҟәша адекан Нугзар Лагәуа иира амш иазкыз ахәылԥаз мҩаԥысит. Уи еиҿкаан аҵараиурҭа арҵаҩратә еилазаара аԥшьгарала. Ҳара иколлегацәа иҟаҳҵаз аҳәарала, иахьа имҩаԥаҳгоит Нугзар Ҷыгәы-иԥа Логәуа иԥылара, ирҿиаратә хәылԥазы. Ҳара даараӡа иаҳҭахуп иԥсшьараны, ирҿиаратәны абри арҿиара амҵәыжәҩақәа шәыҽрыҵашәкырц. Мшаԥымза 20-азы зиира амш азгәазҭо асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа еизаз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит, иажәахә хациркит ихатә жәеинраалақәа руакала. Абарҭ аамҭа уадаҩқәа зегьы-зегь ԥышәароуп, аха ҳара ҳаҟоуп иахьа зегь раҳа иԥшьоу Аԥсны аҭыԥ аҿы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿ, араҟа аҿар еиҵаҳааӡоит, араҟа аҿар ирызҳауеит, араҟа наҟ-наҟтәи Аԥсны аԥеиԥш зегьы алахьынҵа ахьырӡбо ҭыԥуп. Убри аҟынтәи маҷӡак иадамзаргьы, саргьы сыхәҭак убра исзалаҵозар, даара инасыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Жәеинраалак ала салагоит, убри абас ихацҳаркыр иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара салсуеит аамҭа ҩашьа, сагәылсуеит еиқәаҵәо аҭӡы. Саҿуп ашьшьыҳәа агәашәқәа раартра, игәхьааго, ицәаӷәам адәы. Сара схынҳәит арахь сыҩныҟа, сгәаҵа хьаала ирыӷӷаны, наҟ иааныжьны атәым жәҩан аҵа, гәыӷра ԥхаррала сыҭәны. Схынҳәит, избан, сабаҟаз уаанӡа, сигазма ӡәыр нас сытҟәаны, мамзаргьы сыҟазу сыҩнашҭаҿ, аушәақә саԥшәыман стәым уаҩны. Сара схынҳәит арахь сыҩныҟа, иҿыцу сымаҭәа ӡахны, еиқәысҵоит амца сԥацха аҩныҵҟа, схәышҭаара бызшәа хыркны. Инымҵәо ԥхыӡуп аамҭа ашана, еиужьуп сҭазаароуп адәы. Ианысҵоит ацәшьхәа сара схала, ажәа ааныжьуа аҿазы. Сара салсуеит аамҭа ҩашьа, сагәылсуеит еиқәаҵәо аҭӡы. Сыбжьа ҩашьа хабжьа ҟьалан, сҟамларцаз уаҳа даҽазны. Арҿиаҩы иҟазаратә мҩа хациркит дышқәыԥшӡаз ашкол аамҭа инаркны апоезиа ала. Илаз асахьаркыратә баҩхатәра аатуа иалагеит еиҳа ихьшәаны. Иҵара иациҵоит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны, анаҩс Қарҭ аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә академиаҿы. Нугзар Лагәуа Аԥсны, Урыстәыла, Италиа уҳәа 150 цәыргақәҵа ихы рылаирхәхьеит, урҭ рахьтә ихатә цәыргақәҵақәа хәба. Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла ахьӡала ишәыднаҳәалар ҳҭахуп шәиира амш. Акыр шықәса шәазааԥсахьеит асахьаркыратә ҟазара. Шәусумҭақәа зныкымкәа еиҵырган еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа Аԥсни егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҿы имҩаԥгаз. Шәусумҭақәа Аԥсны аҳәынҭқарратә галереиа аколлекциа иалоуп, иара убас еиуеиԥшым ахатәы коллекциақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Шәара шәыбзоурала Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау асахьаркыратә факультет даара акрызҵазкуа цәырҵраны иҟалеит аҿар реиҵааӡара, Аԥсны акультура аизырҳара аус аҿы. Ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, шәнапы злаку аҟазараҿ аихьӡарақәа, агәалаҟазаара бзиа. Абри аҳамҭа аҵа шәыдысныҳәалоит. Даҽазныкгьы исҳәар сҭахуп, асахьаҭыхҩы изы ахәылԥаз адагьы сынтәа ҳгәы иҭоуп идуу ацәыргақәҵа, ацәыргақәҵатә зал аҿы ашықәс нҵәаанӡа иҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Шәусумҭақәа агалереиаҿы иҟоума, шәхатәы коллекциаҿы иҟоума, даара ирацәоуп амифологиа, аҭоурых, афилософиа, абзиабара атема зныԥшуа шәусурақәа зегьы ретроспективак цәыргақәҵа ҳалшап ҳәа убри аҟнытә шәазыҟаҳҵап. Аиԥылара иалахәын ауниверситет апрофессортә рҵаҩратә еилазаара, астудентцәа, асахьаҭыхыҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа. Араҟа Нугзар Лагәуа иира амш еиднакылаз зегьы иԥсҭазаареи ирҿиареи аазырԥшуа ахәылԥаз амҩаԥгаҩ Екатерина Бебиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭақәа дырбан. Нугзар Лагәуа иқыҭа гәакьа Ҷлоу иалҵыз иҩызцәа, класск аҿы ицтәаз, ицеизҳаз иира амш идырныҳәалеит, еиуеиԥшым аԥсҭазааратә хҭысқәа ргәаладыршәеит. Ҳара ҳхәыҷқәан, сара ибзиаӡаны исгәалашәоит Нугзари сареи қыҭак ҳатәуп, ҳаҷлоутәқәоуп, аиҩызцәа гәакьақәа, асахьаҭыхцәа Миран Адлеибеи Нугзар Лагәуеи баба хықәан, ҭӡамц дуӡӡак еивҵарыԥхаан, асып иалхны икыдҟарҵалаз аскульптурақәа ҳрыхәаԥшырц ҳанцоз. Уи аахыс шаҟа шықәса ҵхьои, аҟаза шаҟа сахьаҭыхымҭа цәыригахьои, шаҟантә ижәлар иргәырӷьахьои, ирҵәыуахьои, ирхәыцхьои. Насгьы, шәара ижәдыруеит Нугзар дахьсахьаҭыхыҩ дуу анаҩсгьы дышпоет ҟаимаҭу, уимоу ҳара апарадистцәагьы зны-зынла ҿаҵахә бзиақәакгьы ҳаиҭалеит. Аҵара бзиа иниҵон. Нас даҽакы иазгәасҭарц исҭаху, еснагь Ҷлоуаа Баграт ипоезиала ҳааӡан, ҳәарада, есымша ашкол аҿы иҟан алитературатә кружокқәа. Иахьагьы игәхьаазгоит убарҭ ҳакружокқәа, Алик, ишәгәалашәоит зегьы ара итәоу Ҷлоуаа, даара агәыбылра, алитература, апоезиа агәыбылра ҳаркны ҳрааӡон ҳашкол аҿы. Уи убарҭоуп, афилологцәа шаҟа ҳрацәаҩу, Џьулиет Адлеиԥҳа раԥхьа днаргыланы. Нугзар еснагь мҩаԥгаҩыс дҟарҵон ахәылԥазқәа, алитературатә еиԥыларақәа аныҟалоз. Избанзар, идикциа бзиан, ажәеинраалақәа ҿырҳәала идыруан, есымша ҿырҳәала дрыԥхьон. Иара апоезиахь имаз абзиабара дансахьаҭыхыҩ духагьы икамыжьӡакәа ижәбоит иадҳәаланы ишиго. Арҿиаратә усзуҩ Нугзар Лагәуа акультура аминистрра дахагылан 2005-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аамҭазы иаԥиҵаз апроектқәа маҷым. Иара Аԥсни Урыстәылеи асахьаҭыхыҩцәа реидгылақәа дрылахәылаҩуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара ҟәша деиҳабуп. Шықәсык инеиҳаны акультуреи аҭҵаарадырреи рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩс дыҟоуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы иаан асахьаҭыхратә школақәа, ақыҭақәа рҿы, Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭаны Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа иааиртит ашкол. Иахьа еиԥш исгәалашәоит, Алықьса Хәыта-иԥа аминистрс культурас даанаргәын, убригьы ацхыраара ҟаиҵеит иара ихаҭа ишсеиҳәахьаз ала. Уи азымхакәан саргьы снарыԥхьан џьара, ус сарҳәеит, абра ашкол аҿы аиҿкаара аҭахуп рҳәан, уара атәы сыздырам, амаа сыздырам. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа даарышьҭит, амҩа сықәиҵеит, Кәтолгьы асахьаҭыхратә ашкол ааҳартит. Уи иаанаго убриоуп, Очамчыра араион аҿы иреиҳау ақыҭақәа ҳәа, да, Ҷлоуи Кәтоли рҿы раԥхьаӡа акәны асахьаҭыхра хазы аспециализациа зуны ахәыҷқәа дырҵара. Уа акружокқәа ҳамангьы иҳаман, аха уи азхаӡомызт. Уа иалгаз иахьа жәпаҩуаак, аучилишьче иалгахьеит, академиа иалгахьеит, адунеи аҿы зыхьӡ адырқәоу ауп. Аҟазара арҿиараҟны иџьабаа азы атәыла ахада инапынҵала Нугзар Лагәуа иира амш азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ари ахҭыс идиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Владимир Делба. Хочу присоединиться ко всем пожеланиям в адрес Нугзара Чичиковича и прежде всего пожелать, наверное, ему продолжения своих традиций, воплощения в жизнь, воспитания молодых людей, нового поколения, да, воплощения в жизнь, наверное, самого главного — любовь к искусству и к творчеству. И обращая на это внимание, сегодня с пометкой «Срочно» на всех информационных ресурсах нашей республики появилась замечательная новость. Указом президента Республики Абхазия Нугзару Чичиковичу присвоено звание «Заслуженный работник культуры». С чем мы и поздравляем. Аиԥылара ахыркәшамҭаз еизаз астудентцәа Нугзар Лагәуа иахь ирызцәырҵуаз азҵаарақәа ирҭарц алшара рыман. Ахәылԥаз арҿиаратә гәазыҳәара ацны имҩаԥган. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ. Исзымҳәарц сашәақәа рхыԥша, Амшын Еиқәа аԥра шкәакәа, сымш икьаҿу ашәахәа, есымшагьы хьаан исыцу, уара цәымзеиԥш уӡыҭра. Аԥра шкәакәа амшын еиқәараҿ, сгәыӷра инымҵәаӡо ацәқәырԥа, ҿыц иҿыхаз уа сабиҵас, суцнаскьалап уаҟа хара. Сшәыбжьагылаз амши аҵхи, наҟ еидыгауа шәҳәаақәа, аԥсыӡ хәыҷқәеи аԥра шкәакәеи еицыхәмарларц есымша. Аԥра шкәакәа амшын еиқәараҿ, хыхь аԥсыӡқәа ҵаҟа ԥша, ԥсгаха сызымҭо ахьаа, исзымҳәац сашәақәа рхыԥша.